Республикӑра социаллӑ сферӑна, вӑл шутра вӗренӳ, медицина тата культура тытӑмӗсене аталантарас тӗллевлӗ. Ҫавӑн пекех ҫемьесене ытларах тимлӗх уйӑрасшӑн. Кун пирки Вӑрнарта иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Унта яваплӑ министерствӑсен тата районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫитес уйӑхран виҫҫӗрен пуҫласа ҫичӗ ҫул тултарнӑ ачасемшӗн тӳлемелли ҫӗнӗ йӗрке вӑя кӗрет. Кун пирки ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова аса илтерчӗ. Пособи виҫине мӗнле шутлани кӑна мар, ӑна илме тивӗҫ ҫемьесен йышӗ те улшӑнӗ. Ку тӳлеве патшалӑх пӗлтӗр пама пуҫланӑ. Республикӑра ӑна 48 пин ача ашшӗ-амӑшӗ илнӗ. Ҫапла майпа сахал тупӑшлӑ ҫемьесене хушма тӗрев парас тенӗ. Пособи 4 пин тенкӗ ытларах пулнӑ. Малашне вӑл ӳсет, анчах та ӑна кашниех илеймӗ. Тӳлев пурӑнма май паракан уйӑхри чи пӗчӗк укҫа виҫинчен 50, 75 е 100% пулать. Урӑхла каласан, 5 пинрен пуҫласа 9 пин те 883 тенкӗ таран. Ҫемье тупӑшне хакланӑ чухне вара укҫана кӑна мар, ҫавӑн пекех куҫман пурлӑха, ҫӗр лаптӑкне, автомашина та шута илӗҫ. Сӑмахран, темиҫе ҫуртлӑ е хваттерлӗ ҫемье сахал тупӑшлисенчен тухса ӳкме пултарать. Пуҫлӑхсем куҫман пурлӑх тата машин пахалӑхӗ мӗнле витӗм кӳнипе кӑсӑкланчӗҫ. Министр ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ку вӑл пӗлтерӗшлӗ мар. Тӑнӑҫсӑр ҫемьесене тӗрӗслеме те йывӑр. Сӑмахран, мӗн сӑлтавпа арӑмӗ е упӑшки ӗҫлемест. Вӗсен ҫакна документпа ҫирӗплетме тивӗ. Унсӑрӑн пособи памаҫҫӗ. Вӗренӳ министрӗ Алла Салаева республикӑри пур шкул ӗҫне те тӗпчессине палӑртрӗ. Чӑваш Ен шкулти вӗренӳ пахалӑхӗпе Раҫҫейре 34-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫулталӑк маларах кӑна вуннӑмӗш пулнӑ. Шкулсене хакланӑ чухне олимпиада ҫӗнтерӳҫисен, кружоксене ҫӳрекенсен, ҫамрӑк педагогсен йышне тата учительсен шалӑвне шута илеҫҫӗ. Кивӗ пӗлӳ ҫурчӗсене юсасси те вырӑнти пуҫлӑхсен тивӗҫӗ. Пирӗн Красноармейски районӗнче пӗтӗмпе вунӑ шкул. Вунӑ шкул, ҫавӑншкелех тӑватӑ садик, ача-пӑча ҫӳрекен садикӗнче. Паянхи куна илес пулсан, чуна савӑнтарать кӑҫаллӑха, кӑҫалхи ҫула ӗнтӗ, 21-мӗш ҫула пырать 100 миллион ытла укҫа шкулсене вӑл юсама. Пӑхӑр-ха или пӗр-пӗр Траковский школа те пурӑнта ҫиччӗр ача яхӑн, тепӗр иккӗмӗш шкулте тоже вот ҫавсене тӗпрен ҫӗнететпӗр. Мӗнле лайӑх вӑл. Ҫавӑнпа та вӑл савӑнтарать. Ҫавӑншкелех садик ҫӗнететпӗр ҫӗнӗрен. Пирӗн пур садик, вот пӗлтер пӗр садик юсарӑмӑр эпир кӑҫал Ҫеҫпӗл ятлӑ садике ҫӗнӗрен уна валли пырать 30 миллион тата вот вӑл питӗ лайӑх. Тепӗр тӗллев ялта пурӑнакансене паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси. 2025 ҫулччен республикӑра сывлӑх сыхлавӗн 130 ытла объектне тума палӑртнӑ. Вӑл шутра икӗ поликлиника, 100 ытла фельдшерпа акушер пункчӗ тата пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн 30 уйрӑмӗ. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗн пӗрремӗш ҫумӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Алексей Кизилов вырӑнти пуҫлӑхсене строительство ӗҫне асӑрхасах тӑма ыйтрӗ. Культура тытӑмне илес пулсан иртнӗ тӑватӑ ҫулта республикӑра 20 объект хута каянӑ. Кун пирки культура министрӗ Светлана Каликова пӗлтерчӗ. Вӑл хуласемпе районсем мӗнле проектсемпе программӑсене хутшӑнса клубсене юсама е ҫӗнӗрен ҫӗклеме укҫа илме пултарнине каласа кӑтартрӗ. Ҫавӑн пекех аслӑ шкул пӗтерекенсене тӑван районсене илӗртмеллине палӑртрӗ министр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Николаева, Игорь Ульянов.